Мақтум Баба мешіті. Маңғыстау облысы Түпқараған ауданы Форт-Шевченко қаласынан 25 км шығыс бағытта орналасқан. Таңға баба шатқалы бұрынғы заманда маңғышлақ кемежайларынан Хорезмге, Хиуаға баратын керуен жолындағы маңызды орны болған. Ол көптеген саяхатшылардың және зерттеушілердің назарын өзіне аударған. Ескерткіштер кешені ежелгі қоныс үшін ыңғайлы, көрнекті өңірде біртіндеп кең алқапқа ауысатын үстірттің оңтүстік жақ баурайында орналасқан. Зираттың батыс бөлігін 18-20 ғасырларға жататын қазақ ескерткіштері алып жатыр.